Komunidade suku Batugade no Saniri entuziazmu bainhira sorumutu ho líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão, kinta semana ne'e. Iha sorumutu ne'e dala ida tan Xanana espresa nia sentimentu triste bainhira haree no hakuak ferik no katuas sira husi suku rua ne'e. Xanana promete sei esforsu an hodi lori ferik no katuas sira ba moris di'ak. Triste boot tanbasá, oh, hanoin ida de'it. Ita bele manán ukun an ne'e ho imi. Ho imi-nia terus. Hahú kedas iha 75 mai to'o 99. Ho imi-nia terus. Ferik sira, katuas sira. Imi la terus. Imi la simu sakrifísiu, ita la hetan ukun an. Tanba ne'e mak ha'u triste. Ha'u triste ho sentidu katak to'o agora, iha loron ikus ona, semana ikus ona, fulan ikus ona, tinan ikus ona iha imi-nia vida. Imi kala sei sente todan ida. Imi kala loroloron ne'e ha'u kala bá de'it ona. Ha'u kala liu de'it ona. Uluk, ferik sira, imi mak halo sasán hotu-hotu iha uma laran. Kous tan labarik. Sa'e ba foho, ba ai-laran. Lakon buat hotu-hotu. Barak liu tiha ona, ida liu de'it. Sira mate ida liu de'it. Hakat liu de'it, loos ka lae? Raan fakar. Ita la hanoin buat ida. Ita bá de'it oin. Ho imi. Ho imi-nia terus. Ho imi-nia sakrifísiu. Tinan 24 mak ita hetan ukun an. Hafoin hasoru malu no atribui sasán báziku, inklui máskara ba ferik no katuas husi suku rua ne'e, Xanana kontinua vizita fatin kuarentena iha Mota Ain. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.